the pressure grows and these feelings flow. Bonjour et bienvenue sur Chronique Metal pour le deuxième épisode de Metal au Top qui portera aujourd'hui sur Anathema. Anathema s'est formé dans les années 80 pour officier dans le Doom Death. Les Britanniques sont alors composés de Darren White au chant, Vincent et Daniel Kavanagh aux guitares, Duncan Patterson à la basse et enfin John Douglas à la batterie. Après plusieurs changements de membres, le groupe est maintenant composé des deux frères Kavanagh, rejoints par leur troisième Jamie à la basse, le batteur John Douglas et sa sœur la chanteuse Lee Douglas, et enfin Les Smith au clavier. C'est grâce à ces multiples changements que le groupe a su autant se diversifier musicalement, passant quand même du doom death au rock atmosphérique, sans oublier de visiter en chemin le métal alternatif et le rock progressif. Le groupe compte à son actif 10 albums, 4 compilations, 2 albums live, 3 EP, 4 singles et 2 démos. Une bonne discographie dont je vais me cantonner aux albums studio pour le top. J'aurais pu aussi y intégrer les compilations qui sont pour la plupart juste magiques et à écouter absolument même si vous n'êtes pas fan du groupe tellement qu'elle regorge de surprises. Serenades est le tout premier album d'Anathema sorti en 1993 chez Peaceville Records, couleur 100% Doom Death. En effet, on assiste à une voix bien grasse de la part de Darren White et des mélodies assez lentes, propres au Doom, et des riffs très death metal malgré tout. Un album que j'ai juste survolé n'étant moi-même pas fan de death et de chant guttural. A Fine Day to Exit est le 6e album d'Anathema sorti en 2001. Malgré le fait que j'adore la première musique de l'album, nommée Pressure, un titre bien mélancolique d'ailleurs. Je n'ai jamais réussi à accrocher aux autres morceaux. Le fait que je l'écoute très peu peut jouer aussi, mais je le trouve un peu trop psychédélique pour moi. Eternity est le 3e album qui est sorti en 1996. Vincent Kavanagh adopte alors un chant clair après The Silent Enigma, sorti un an plus tôt. Le groupe garde ses mélodies mélancoliques qui fonctionnent bien mieux à mon goût avec le chant grave et profond de Vincent. Et cet album signe le changement de style d'Anathema. Comme A Fine Day to Exit, je n'écoute pas trop cet album, mais pour les mêmes raisons que A Change of Seasons de Dream Theater. En effet, il y a dans cet album des mélodies magnifiques, mais les autres morceaux sont pour moi trop longs ou pas assez attrayants malgré leur riff vraiment bon. The Silent Enigma est le second album d'Anathema. Il est sorti en 1995, après le départ de Darren White. Vincent Kavanagh prend la relève en continuant sur un chant guttural profond. Les riffs sont tous entêtants, les morceaux sont plus travaillés que sur Serenades, et le rôle de Vincent accroche plus que celui de Darren. A Natural Disaster est le 7e album d'Anathema sorti en 2003, où le groupe adopte des mélodies plus modernes mais garde son côté rock progressif. C'est la première fois où l'on entendra un morceau exclusivement chanté au vocodeur intitulé Closer. Le morceau Are You There fait limite office de relaxation tellement la mélodie est reposante mais emplie de mélancolie. Il y aura même un petit ovni plus métal avec un rythme plus rapide et agressif, nommé Purred Under at 2000 meters a second. Il y aura aussi le premier morceau avec la chanteuse Lee Douglas, présente sur le titre éponyme. Il y a aussi ma chanson préférée d'Anathema, Flying, qui est pour moi un pur joyau en live. Judgment est le 5e album d'Anathema sorti en 1999, sorti un an après Alternative 4 et garde la même ambiance mélancolique et dépressive que ce dernier. Cet album adopte néanmoins un côté plus progressif que les albums précédents. La partition clavier de Make It Right me fait d'ailleurs penser à du Dream Theater d'aujourd'hui. Jordan Rudess en serait-il inspiré? Mystère. Weather Systems est le 9e album du groupe sorti en 2012. Un disque beaucoup plus lumineux que les précédents, orienté rock progressif voire atmosphérique, comme We're Here Because We're Here, sorti 2 ans plus tôt. Un album que j'aime beaucoup, surtout ses 2 premiers morceaux juste parfaits, Untouchable Part 1 et Part 2, qui donnent véritablement des frissons à chaque écoute, tout comme les 3 derniers morceaux de celui-ci. We're Here Because We're Here est le 8e album d'Anathema sorti en 2010, 7 ans après A Natural Disaster. Non pas pour un manque d'inspiration, loin de là, leur label ayant fait faillite, 7 ans représentent le nombre d'années qu'Anathema a passé pour chercher une maison de disques. Malgré cette période à vide sans album,
Le groupe a sorti le disque live A Moment in Time et la compilation Insight, se paya même le droit d'aller au Hellfest en 2008. Mais bon, revenons à nos moutons. We're Here Because We're Here signe définitivement l'adoption de titres, mélodies et paroles plus joyeuses et lumineuses. Un album que j'avais longtemps oublié avant d'avoir regardé le live Universal, regroupant cet album avec Weather Systems. Anathema, malgré ce virement, ira au Hellfest en 2011 où les fans étaient bien sûr au rendez-vous. Distant Satellites, sorti en 2014, est le dernier album en date d'Anathema. Il est bien placé tout simplement car c'est le second album que j'ai écouté juste après Alternative 4. Malgré la différence de style entre 1998 et 2014, j'ai tout de suite accroché. Et contrairement aux autres albums, j'aime absolument tous les morceaux. Aucun n'est moins bien que l'autre ou moins accrocheur. Tous sont purement excellents. Le fait de redécouvrir Anathema après au moins 5 ans de seulement Alternative 4 m'a bien plu. Alternative 4, justement, est le quatrième album du groupe sorti en 1998, et fut pendant longtemps le seul album que j'ai écouté d'Anathema, n'ayant jamais vraiment cherché, pour tout vous dire, par peur d'être déçu de l'idée de perfection que j'avais du groupe. En effet, je trouve cet album juste sublime, avec ses morceaux tous teintés de mélancolie et tous profonds. Les mélodies sont de véritables ballades, tranquilles certes, mais torturées. Je voudrais faire une petite mention spéciale au live Universal qui est juste magique avec une setlist parfaite. La performance live donne une toute autre atmosphère aux morceaux qui deviennent encore plus beaux. Je vous laisse donc maintenant avec mes 10 musiques préférées d'Anathema. Tonight, I'm free, so free. With a chemical dependency for sanity. And I feel